tukotore moyo ekiagera bali bakure taringama mochande bakorera manene gotubwa nesinge njubye bwa Nyasaye tore moyo igo Nyasaye oito muna nchire tore moyo na bere byetu musasi mase mambya bono asinge njo kumubaka wetera samarika ya machenu igo muna abamintu babere bagotera samatera manene osamanga asinge njo kumubaka Nyasaye ayoni gare ekirokera kia nganto mwenyito mutongyo ito na inde gotu achira asinge njo studio asinge njo kwaliga ni bonsi balia batara mu Nyasaye na inde batara manyo mutongyo obo chinyo ninchi maete no nyeno mutongyo obo ekigera kere mambye kare chikobuka nigo chiko mubaka chia motogi asinge njo achibukiri asembambya na batuwale korwa yengora ya itogo cyase bari bakwirira bamwabo nabo igo bari banyorira makonwa wao abaminta abange barasinya gitari na abandi barweta sinka nabo tuwale ko basabira ni asemambe yabono na ko babeka samoka Nyasaye inga Nyasaye no mwegenwa na ende nabaho gosemerio konene asemambe yabono ekiyagara bonsi abarwarete na bonsi abanyorira obokongu bonsi nabana ba Nyasaye ayonsi ekerako ba Nyasaye noare na ende unatuwa beto kwegera chileste nchito kurumagega emechando noere na mwanya bantu igero ensembo yobogimo bwoito bwo komenya so ko bwensi igo komenya buyari oka naye naboko nyoranga igo ka ngambu yore lakini mambire ndi kwanyara gwaswera semechando igemechando nije gotwegeria kobamo na Nyasaye chinga kichonzi igo lero iga tuwabe to kwegera gitabu kya Biblia buno mulisia gechagete mulisedekia gitabu kya Biblia ngo twakira gosemerio konene asobugimo bwoito tomenyeta asobwiko bwense bona se gitabu kya Biblia nigo nari okwana nga abayibirani n'abayahudi na ende gitabu kya Biblia nkeria Yesu Kristo nyako koiborwa na ende ekera iborwo na kiekinga omuntu Yesu Kristo ari okwana nigo ligeke Yahudi yanya ko bego twegeri ngase bitamari ekibibiri kinyinge cyanya ko bakigonchurwa korwase ekebirania mpaka yato ekire pakeke gusirero togosomeke gusiga igorendenga Nyasaye oitungo kwanara mo naintwe wetera aso mwana oye igago kwana ase gitabu ekyunga wetera ase Yesu Kristo unatogosoma gitabu kya Yohana yemo kifungo kya yekemo mpaka bitatu yego kwana nga agumo chakano ndi arenge olingana nelinganeri nigo lyalinga na Nyasaye na lilingana nigo lyalinga Nyasaye byansi bigakoreka wetera asare ingonye taliere angatigia koregete kende yonsi gia koregeta asinzi igonga Nyasaye ngokwana ramo na ntwetera so mwana oye bona sigetawe kikya Biblia igoge gotwegeringa Nyasaye ekero arochi mwanya bantu ngo cyari kogwa ekiyagara Nyasaye na amanyete iga akorete umuroberi mapema aliye igoro ekiyagara eseginja abeto kati ya Mikaeli na Saitani elini Saitani akarutugo cha sense akanyako boko ngaina abayibuli baitu beli tangani aliya somo gondo Eden Nyasaye akanyokorera umuroberi oyo wogo toliza kukya mwanya bantu aige kitabu kya Biblia no gotura ki Yesu Kristo buna ari Yesu ari umwana Nyasaye ekirango kwaniringa Yesu tari mu malaika Yesu ni gare umwana Nyasaye boli ekigera era tutungirwe na malaika bagotongwa era ni gare umwana Nyasaye aya to tebinga mune kitabu kya kwananga Yesu no arengeri tangani ekerense gotongwa no arengi gase kitabu kyo muchakano kerego tutebinga agumo chakano Nyasaye agatongwa igorense yakwana nga igo baringe tato umwana na tato muika elinde asaba batatu asoyombo bakajya ko bagotongense igo Yesu Kristo no arenge ekerense gotongwa nekero umurori bogo chako tori mwanya bantu korosiwa Yesu na arenge na inde no yomo bwerwete ochakobeke mwanzo kyo gotori mwanya bantu igo ebukuya abayibirania ninge gotoya ni aso botongi ya togo semeria
ikiagera oromo ya rosetigwe ekera mwanya bantu bao ni ense gochase saitani igo saitani anyenda gotagwera asense na gosemeri nkwa rengi o ikiagera ebibe ningo byarete to musunte asense ebibe monyo lenga chinga kichinga kere bibi gokorwa nekero kyo musunte igo musunte okanyaka bogo cha asense asenje ebibe na Yesu Kristo na Nyasaye nigo baro mugaso na inde baro burabo igo Yesu agacha buno mugaso asense elinda atorigesa kukya mwanya bantu igo taachete asenginjare to musunte kolende gachete are to burabo igo muruburi Nyasaye ekeraro sio muruburi oyo ekera se tabu kya ba Filipi bere efungo bya 5 ekeroko gesoma gokego kwananga na kimobe ndibirengererie byebyo byaringe me ya Kristo ereni yaringe Nyasaye agwo muchakano unatogosoma kolenda agekeya buno musomba naenda akaba muna mwanya bantu elinde ngekeraro kana kaba muna mwanya bantu akagenda insembono elinde akanyara kaboko koba okweburirwa asomu weri bwechombe unatuwa somanga akayeburirwa aso tuwa chombe elinde ondeta acha gotebana ki Yesu Kristo gayeburirwa ase nyomba yobotenenku kolenda akayeburirwa ase inyomba yo tuwa ase obweri bwechombe ndino mwana nga twensi nonye tuwabera bataka ondete yo nyoko nyorero umwana yaso rutuwa rwechombe ase ari rwaso rutuwa rwechombe Yesu ugeketie na ndi mwe tugerenga ningaringe Nyasaye kolende tabaranga nige ntuyo kubwaterera ko Nyasaye akaba mwanya bantu ko babenge ncenene ekiagera tuasirete tuarige bana chingondi chinsiru kero yamo garingo sirete kolende Yesu Kristo wetira asinye Nyasaye agacha asinye njogo chogotokwera na ende kayibori waso bwiri bwechombe na tuasomete ngaba abalise bechingondi bagacha kumukwani koruware bakamalethera ebyewa asinye njo bali konya gosoma maliko na konya kuligaligiringa indiara eboriwe omotoria ekerao abalisi bali bacha bakanyaka bakumukwani bakamwana ebyewa Yesu agakina buno omwana na ende buna abana bagokina nabo igamalika okwana ngabuna Yesu abwataine na bayibuli abana baito babwataine nechinyama na bayibuli baito nabo igona Yesu Kristo abwataine na tata asinye nchonga ekia chete gokora nekyo gwanja kwa Nyasaye tache tiko kore ekiaye ayaye kulinda gacha gokora ayaro gwanja kwa Nyasaye ase kitabu kya Mariko 15 ngokwana yale ngekiye sache tiko kore ekiagera yale gokwana nga Yesu yale gokwana nga kabako Yesu atindikirwa asembera iga lingana ndi alingonga Yesu agakwa naende abayahudi babwate kosema inga Yesu nabo kikurwa sabakure kolende aiga Mariam ngokwana alinga Yesu obokire naende tali ali sabe getwe obokire okosemeri gokaba semwanya bantu ekero kumwana Nyasacha ndu asomo nsaraba ekero bamuita bakaranga bamukolire nga gosemeri nkoyo Yesu akaboka kasiditi kulithana ndiye chuma no gosemeri gokaboko nene elinde mwanya bantu bakabo mbo biboli bwarenga asense okanya kaboko era nya Yesu Kristo akaboka manaitwe obogimo bwaito buliko nyabwasirire akaboira asetata igo ase kitabu kya Timotheo yelitangani ibere fungo bya 5 yakwananga na kinyasaye no yomo no mubwatania egatia Nyasaye na mwanya bantu no yomo omuntu ulia Yesu Kristo oyo tubwatanetie intumwa mwanya bantama na Nyasaye migaro yomo yakwananga omubwatani oyibonoro yomo mbali babere migaro yomo yakwananga no muntu ulia Yesu Kristo na Yesu Kristo akoro ku muntu ekiagara roseti kumubera asinda ya Mariam akaiboro buno omwana alakina buna abana bande bonsi iga malika okwana Yesu gari mia semia mwanya bantu ngekera ko bekwa somo saraba nabayiwete borro buna mwanya bantu kara bako mwakere ni misumali somo saraba nabo Yesu asalirete naenda akalera
agateba ngero yero ira masabakitani ngencho ayenga monene nyendiri wancha unduserie gakombe na bagukwana nga asengenje bibito akabogorie nse nebibi byonsi pi bikamonitorera ali aso musaraba igo Yesu Kristo akalera tari asengenje nga arenge Nyasaye nisengenje arenge mwanya bantu akabogorie oborito obuwenzi igo enchire yetogo etabono iga aso biko bwense ebintu birito komero na birabyo Yesu Kristo nabyumirete ogotemu wakire nginjo Yesu nakonyorete kolinda agakubwa ta korete kebe malika okwanana Yesu tari munya biborenge tabwate kebe nonyene ekemo nkire nikiagera tagacho kutukwira nasingi njogo semelio konene inga mwanya bantu bebibe bakorukoba abanyaborunge wetera so mwana wa Yesu Kristo igo kitabu kiritano nikia Yohana 2 kifunge kemana 2 iyo kwana ngati to kole bibe kole ndonyo muntu okolire bibe ntoli no mosabeli oyoro mukwani omonene ere ya kwana nga ta kubugwa so bukwani bwaya kiagara mukwani omonene igonyo muntu omochirase bibe oso muntu okolire bibe ta kogenda so muntu onde lindo chiko sabo kwabera malika okwana nga beka mulwa onse bo Yesu Kristo Mateyo monena amochira asole elinde Yesu Kristo bogoli gosaba koli gwaito elindo nyako bokoira asetata igo Nyasaye ga okwana se kifunge ekikya Yohana yeli tangani ibere kifungu kya yakamo na bibere na bago atoko semba agotoko sembelinga ki kaya se bibito byoka kolende na se bibiense yonsi igalo mukwani ase bibe tali ase bibito byoka ako sabera kolende ase bibiense ngima igonga bonsi pi bali bako muchaso bosubanya sai ogo sembelinko leo ntobone tikomenya aso go salia onyo muntu amochiraso bosubanya sai dige ite bibi yaye abe kama ruwa yensa sabenya sai na Yesu Kristo na igo saba kwaye na masabayo na yaira asetata na tata bunalo mwegenwa na ende bunanche te Yesu Kristo nanya ko bogo tuabera kiagera Yesu na ero liso lio kwegena abayago kwana ngeke to kuligera Yesu ne liso lio kwegena na batokoba tobwato ko sema sitoko baba ikiranu asebirengera lyo amonembwa embuya ito nigego chenwa na endenero osigwe na Yesu Kristo ngonyene ikiagera chimbu chito na chichikoro kinga ki Yesu Kristo agambeta chinkoro chito igo akera toko mochasi Yesu Kristo kwatu amusabira mabera to chenji chimbu chito elinde embuya ito etangaso bone bwanya sai tobo mu basasa abande elinde katu abere mu basasa abande ige ko kinga Yesu Kristo so ira seme ito na ndu achenji chimbu chito amone birengere libeito nero rogotoreka osebuno nero gototoria na nero romulwaniryo ito osebuno mwade bakatyo ito ekiagera kera kwa mochirase kwa mochero yomino kwa iruase kigambero ekera kwa nyoririnye amachengo kubware igoko liyo mulwaniri oyoro mwade bakati elindo gokwanira libagari yawo esinginchere namanye toko chikabuya oere sabuno gochika kuwenta koba elinde gwetera ase kyo kwanya kabo kubalirwa oboronge na Yesu Kristo no mwadi bakati ito bwekende na haturwanirire asama mochaito igo omonena atokonya ase mambi abono ekero mone malika okwana ase kitabu kya Isaya 50 na kianda ifunge 20 omoneni gagoteba nche ninchiche mbori abantu ba Sayoni nabo baonchoke nabatige ogokora kwabo awasemerinkora abo ase kitabu kya Isaya 50 na kianda ifunge 20 ose bali bataya seke gusina onda asome mata Isaya 59 ifunge 20 kera nabonda kwani kigusia abande mbake gubia lakini nga 59 ifungo bya 20 na bebwato ko semelinga ki omonene
ni gagoteba nje ninchiche mbatorie abantu ba Sayoni nabo baunchoke nabatigo gokora kwabo igo togoteba tutigo gokora bwito kobe elinde to chaso monene ekiegera Nyasaye oito gagotorangere kurwari Sayoni ingaero munyamabera mange naende tago tiga ko abantu gesusuro bari bakora ebibe igo tutame kurwase ebibe to chase Nyasaye nere na to gosemerio konene ekigerata ereta oreto mwana ya mabera ero yota oreto mwana ya mabera akamoto mo gocha sense erinda sibie kero gokora bwito kobe nero muchaki bokwegena bwito naende nero mukori bokwegena bwito gotomo semeria matukonsi chinga kitole moyo echitorwarete nechitorwareti kato bata omechando nekato tayebwati tomo semerie uno motoria bokwegena bwito kato sabe Tata Nyasaye oyo kwarengeo naende oreo nando rachekobao emambingia twasangiringa liao ikulukulwa samarikao ingaye no mubwatania bwense engima gesa kukemanya bantamo naye nigotole oyo amasingi ya Yesu Kristo osemeri nkwarengeo inga mwanya bantu koje twasire twabere na chingondi chinsiru ntwa bwate kosemeri konde kulinde bono turaba kuani abanene abo buruti bwao eke tuathigiro gokoro kobe tuonjukire gocha somo asore ekegera somo saraba osemerio konne nkwa beteo okaboka kurasa bakuru ko bamakweri ngoga ikaransa sekero kia gyokoboko gukuri kwa Nyasaye na indigoro mukwani omonene oyo gotosabera gotugambire bibitu Nyasaye itoko semerio konne asore oba kwena ndo gobonene asego konya ba minta bategereri na baligereria na bonsi abarwarirwe na bantu babo na bakwerirwa na bantu babo bonsi omonene twensi igotora abanyebiboye asobosibwao kulinde igotora babui kera tuatigire bibe na tuwatoro kosemeria semambi abono inga bionsi no bisibe birabese buna manyinga buna marionye ngondi ekera tuatabiranire asobosibwao wana se chinse chinde tokogenda aso chikugire leseni mwiko atlae tuasabira Kristo oyo motorito amen.